Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad koina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 6th July, Saturday, 2024 ase, aru aji la topic tu hoile tate ase ekta homoi. Pobitro Kotha Ecclesiastes chapter 3 verse 1 te koi ase, sob saman khan karone tate ase ekta botor, ekta homoi, sob uddesh karone niche te swarg laga. Amen. Solomon ekta buddhiman pracharak aru raja Israel laga koi ki tate ase ekta botor sob saman khan karone. Teo koi ki tate ase botor sob saman khan karone. Teo koi 28 alag botor na hoile bi homoi, jinika ekta homoi jonom laga, ekta homoi mrityu laga, ekta homoi bij lagabole laga, aru ekta homoi chingibole laga ki lagaishe. Jodi bi tate ase bishi botor khan, tate ase kha homoi aru botor jitia Isor log kuribo ami khan ke. Tate ase homoi jitia sorkar poritran laga lagai ami khan te. Itu ase homoi jitia Isor koi ami khan ke aru taza kori ami khan ke tai laga atma para. Ekta homoi jitia Isor bona itu pratigya ke ami khan logote aru uthabole ami khan ke. Esau haraishe sob homoi ke botor khan te anugrah laga tai ke di kene thaka. Tai hari jaishe janibole itu afsar ke putro hoa laga aru uttamta ke tai baba ashirbad laga. Tai laga suku dhyan thakishe khana opor te hi, itu lal khichiri te aru prithibi laga lobh te. Pobitro Kotha te koi, kintu apuni jane ki piche te jitia tai ichha korishe lobole ashirbad ke, tai ke mana korishe. Kile koile tai eku jaga pa nai pachtawa koribole. Jodi bi tai bisarishe mon di kene aru suku pani logote. Etu ami khan Hebrews chapter 12 verse 17 te pai. Homoi jai loi iman joldi aru ami khan ase aji hek homoi te. Ami khan jane ki din Isor laga ase usor. Sob drishti khan teo dubara aha laga pura hoi ase. Ami khan dikhe chin khan ke teo dubara aha laga pura prithibi te. Itu shankha te bi ase ki jodi ami khan dikhibo dusra pusti ke bi itu prithibi te jiyai thaka. Pondit khan Isor laga ase gai kene aru anurodh kuri kene ami khan ke labh lobole itu din khan ke anugrah laga homoi te andhera laga ase usor koi kene. Din khan jai joldi kuri kene, itu joldi pora jai thaka din khan laga kotha ke loi kene Job pora koi. Itia ami laga din khan ase joldi jai kene ekta dor kora manu pora bi joldi. Tai khan polai jai, tai khan na dikhe eku bhal. Itu ami khan Job chapter 9 verse 25 te pai. Ami khan hosa te joldi kuri kene jai ase hek homoi usor te. Itu karone ami khan cholabole lage khas aru sona nishina homoi ke juntu Isor pora dishe ami khan ke. Isor Jisu saishe utu khan ke jun jiaishe tai khan laga jibon ke na jani kene kiman kimti ase homoi. Teo koishe, misolia khan, apuni buje chehera ke akas laga aru prithibi laga, hoile bi kinika itu ase ki apuni najane homoi ke. Itu ami khan Luke chapter 12 verse 56 te pai. Bogoli khan bi swarg te jane tai laga homoi di kene thaka ke aru kopo ke aru chiria bi sai homoi ke tai khan aha laga. Hoile bi ami laga manu khan najane faisla ke Isor laga. Itu ami khan Jeremiah chapter 8 verse 7 te pai. Sob homoi ke bhal pora cholabi. Lobi labh ke sob homoi laga. Ji kam kurile bi apuni Isor karone kuribi apuni laga sob tagot logote. Napahoribi ketiabi sob mon ke anugrah laga juntu dishe Isor pora. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Revelation chapter 10 verse 7 ase. Hoilebi din khan te awaz ula laga satva dut ke jitia tai awaz ulabo thake, rahasya Isor laga hek hobo. Kile koile teo ghoshna korishe teo laga sevak khan ke nabi khan. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai dina ase koi kena janai di ase. Thank you.